Onde sapo lah tu ni, eh? Gopuak, Itam, Pawik Godang lo lah. Iyo, tigaanyo, carito wang pado tadi. Tapi den tengok-tengok, cando adu, cando. Mai cubo den imbau, yo. Weh, yo. Ha, apo tu, Mamak? Ka mano waang? Deh, nak mancari kojo, Mamak, ha. Apo tu, yo? Nak mancari kojo apo, Yuang? Deh, ndak nampak dek Mamak den pakai dasi ko, ha, nak kojo kantor tu, yo. Waduh. Ondeh. Pokok awak kan diambiak, Yuang. Kalau sekolah tamat SD-nyo, kan nak mancari kojo kantor pulo leh. Indak kan ado kantor yang ka manarimo waang doh. Ha, apo lo tu nak tu di Mamak tu? Masa memang di Mamak nengok den nak kojo kantor tu mah, ha. Ndak lo tamat SD-nyo Mamak den. Kudo yang mandaki, kalau Mamak ni sosah. Pokoknyo Mamak je lah. Jan imbau panakal indak. Tengok di Mamak. Ndak tahu deh waang. Lah malu den di kode Yuang duduak. Situ waang tu waang tahu. Ondeh buyuang, yo buyuang, ka mano waang? Okian komai waang tawi bajojang, iyo ai, pai pagi pulang potang. Indak tantu waang lah ayah uwang, indak tantu ai waang lah ayah uwang. Ican Mamak kini ko banyak curito, den bajojang Mamak pulo nan seso. Okian komai den pai mancari kojo, demi untuak iduik barumah tanggo, demi untuak iduik mak barumah tanggo. Ah, nampak dek Mamaknyo. Untuak rumah tanggo dek den Mamak bakojo kan. Mamak pun sonang dek den. Iyo, tu mangarati den yo. Sasado uwang untuak rumah tanggo, manyanangkan rumah tanggo tu, Bang. Tapi cando cawak tu lah cando urang gilo. Dasi siang ari siang malam. Saketek indak den picayo, mancari kojo manggaya cando urang kayo. Bialah saketek asal lai ado, nan pontiang dapek pitih balanjo, nan pontiang dapek nak pitih balanjo. Ondeh Mamak jan dulu salah sangko, den ko kini bukan mamiliah kojo, den sinan pulo nak kojo kantor, untuang lai sonang di ari tuo, untuang lai sonang mak di ari tuo. Ah, kini cando ko lah, Mamak. Nak sonang den. Ndak kayo, ndak bini den, dek den. Ndak balipstick mahal bini den. Ha, apo lah gak anu Mamak kini dulu? Kok sonang je Mamak leh? Ha? Nak sensitif, nak sensitif, nak beratif, terserah waang lah, Yuang. Ondeh buyuang, yo buyuang, ka mano waang? Okian komai waang tawi bajojang, iyo ai, pai pagi pulang potang. Indak tantu waang lah ayah uwang, indak sadar ai waang lah laki uwang. Hei! Ican Mamak kini ko banyak curito, den bajojang Mamak pulo nan seso. Kokian komai den pai mancari kojo, demi untuak iduik barumah tanggo, demi untuak iduik mak barumah